Ling Joyce, Elias Joyce, naodop an kibolna, an neh khom pet na ve taute. Tuni tarik 6 July 2022 nikho in phat masa a naosen kinei chu tuni nikho hin vaigei lheh jongle, lhakhat jenpi chi ta jongle, naodop in tuni hin akibol pen thei in, vaigei lheh jongle tuni nikho a hi akibol ahi, hiche vohsa ahi. Vohsa. Hi ahsa, ahsa hin. Hiche an phul toh, an phul toh vohsa metam hin. Hiche buai kei. Sana long. Tu chala fel. Joyce naodop an kibolna. Be kila be tang wa. Be kila o. Aphai. Ka chi be ko ta. Kili na ma. VIP ho. Ai ve. Mi kila tang wo.